Ha ke kopa sefela ho tswa ho bontate ebe sefela seo se tla re isang palong ya rona ya mantswe.
verse 5 ho fihla verse 10 ha o ifumane e baleha ka tsela le mokhwa. O mpe o otlollele letsoho la hao jwale, o ame masapo a hae le nama ya hae, mme o bone ha ka ke a o rohaka pepeneneng. Yaba Jehova o re ho Satane, bona o letsohong la hao, fela o qenehele bophelo ba hae. Yaba Satane o tloha pela Jehova, mme a tloha, mme a otla Jobo ka mathupa a bohale, ho nka bohatong ba maoto ho isa hara hlooho, a nka lengeta ho ikhwabitla ka lona, a ntse a dutse thotobolong. Mosadi wa hae a re ho yena, na o sa itiseditseng tokeng ya hao na? Rohaka Modimo mme o shwe. Jobo a re ho yena, o bua jwalo ka lewatla ha le bua. Na re tla amohela tse molemo letsohong la Modimo, ra seke ra amohela tse mpe na? 8 verse 15 to 17 ha o ifumane baleha ka tsela le mokhwa. Yaba Modimo o bolella Noe wa re, tswa arekeng wena le mosadi wa hao le bara ba hao le basadi ba bara ba hao bao o nang le bona, le diphoofolo tsohle tsa mefuta yohle tse ho wena, le dinonyana le makhomo le dihahabi tsohle tse hahabang lefatsheng. O di ntshe di tswe le wena, di tlale lefatshe, mme di tswale di ate lefatsheng. Ka Kriste Morena, amen. Re ke kope ha bomme ba re fa sefela moholo le mongwe ho rapella mantswe ya rona.
Modimo wa rona mohlaka wa hao ona Modimo o mo fileng Modimo ka letsatsi la kajeno Modimo wa rona wena take up control Modimo ebe yena ebe tolotse fela empa ditaba tsohle di tswa ho wena Modimo le o lebohile hle hobane o Modimo ka matsatsi ohle ha ona lebitso le le ka lebitsang ntle le lebitso la hao Modimo wa rona la o leboha lebitso la Jesu Kriste ke la tshwaretse la bophelo bo sa feleng. Amen. Ke a leboha moholo ka thapelo e nang le matla. Bomme le ntshwarele ha ke le khaoleditse le sampane le ya koteng. E re ha ke kopa matjhesa ha o nka tumela. Ke a leboha bomme le bontate ba ra le baradi manene na manene kasi tate moruti ke o hlomphile awumfundisi ndihloniphile lekgotla la kereke le kopane ke le hlomphile abakhokheli becawe nidibene nani ke ndihloniphile bomme le bontate omama notata ba ra le baradi bafethu nani bodade hoseng ha letsatsi ntsasa ngoku moo re dutseng teng apho sihlele khona ke tshebeletso intsebenzelo yeo e saleng ke prepare eloko soloko ndilungisela ka bo April May apho April May e fela ke ne ke sitwa ho fihlella sefaleng kodwa bendisindwa kuba ke ndifike apha tshebeletso yena elo ntsebenzelo yayiba yona setlhare yaba umthi seo se thusa moya wa ka o unceda mphefumlo wam itse ha ke ntse ke tadimile bophelo ike yathi xa ndimane ndihlele ndikhangele ubomi ho ntse ho na le dipotso tseo ke ipotsang tsona kulokho kukho imibuzo ndiqhele ndisibuza yona ka le leng ya matsatsi ya re ha ke ntse ke phehlolla ngenye imini xa ndilokho ke ndivulavula ka kopana le banna ba ndadibana nawo amadoda yaba ke fumana setlhare yaba kalokho ndiyathola ke umthi ke seo se thusa moya wa o uncedayo umoya wam hoseng ha letsatsi intsasa ngoku re kopana le banna ba babedi sidibana namadoda amabini re kopana le Jobo sidibana noyobe re kopana le Noha sidibana kunye nonuwa lentswe la pele izwi loqala monna yo re kopanang le ayo indoda sidibana kunye nayo ke monna yo ileng a kena ka gare ho mathata indoda eke yangena ngaphakathi kwingxaki ke monna yo bophelo
Uyo indoda olobu ubomi. buileng ba mo fetohela Buke bamgoqukela. a teana le mathata We dibana nengxaki. ao a ho ntsafatsang pele Awo ezwisa inhliziyo yobuhlungu. ya re ha ke qeta ho bala ka yena Uthi xa ndigqibeke kuba ndifunde ngaye. ka re mara ha bojobo Yathi xa abujobe ba kgonne ho mamela bakwazile ke uqinisele. rona tseo di re llisang tse keng Na ezo sisikhalisa intoni? jobo Uyobe hoseng ha letsatsi ha re kopana le yena intsasa xa sidibana kunye naye. ha o fitlha hae Xa ufike ekhaya tloha le jobo mo wa tlohang teng umalo yobe apho eqhamka khona o theohe le yena uyehle naye. o kopane le maima Udibene nobunzima, o kopane le mahloko udibene nobuhlungu a o fapafapana zahlukeneyo ka nako e nyane ngexesha elimfitsha nje. e re ko irele sona Awuthi ndikwenzele kanje. bibele re o ne a dutse iBhayibhile lithi ube ehlele ho fitlha motho ho yena kufika umuntu kuye a re monghadi uthi kumkani diphoofolo tsa hao nto zakho zonke ha e sale o di bona hoseng ha diswa soloko uzibone ekuseni ha o re ho mpona xa ndibona kaloko ke tle o bolelle ndize kuba ndikuxelele hore ha o sana le putsi ukuba akusanayo ha o sana le putsane akusanayo ke nembuzi dikgomo inkomo dinku amagusha dipere amahashi dikamela ha o amakamela sa ka hlola ho bona. awusoloko uphinde uzibone he santsana ba iputsa hore e tsaetseng xa bezibuza ukuba kwenzakale ntoni ha ke batlo ya thata-thata ho tsona o tla di bala hae andifuni kuya kuzo ke uyofuna ho teng moo ke batlang le ukho ye apho ndifuna siye khona he sampana buisana le motho xa ethetha naye lo muntu hore monna o bolela jwang uthetha kanjani ho kena motho kungena umuntu a re monghadi hlekazi bana ba hao ba le leshome bakho abantwana beyishume itse ha ba dutse xa simane sihlele ntlong ya moholwane wa bona endlini yomkhulu wabo ya ba ho tswa sefefo bavuka ivumbu seo se nang le matla ezo zinawumandla sa dihanko sa eo ba neng ba dutse ka hare ayobe ho yona sihlele kuyo ha re bolela teng asithetha ba kaloko shwele kaofela bonke nna le wena mina nawe re lliswa sikhaliswa ke mathata ao re nang le ona ingxaki zinazo it's fine ho lokile ha hona bothata ho nna akukho ngxaki ke kuli empa potso ke hore re a tseba ho mamela sokanye akwazi ke uqinisela jobo yobe a mamela qinisela a se ka sutha angahleli a se ka inehela akasinikeli morao tsena tsohle emva kuyo yonke into tseo di mo etsahalletseng iwenzakaleleyo a se ka sutha azange ahlenqa bomodimong ba hae thixo bakhe a se ka baleha angabaleki a yo batla thuso ayofuna uncedo ho batho ba lefatshe abantu bomhlaba kapa mhlawumbe arohaka Modimo. athuko thixo e re o na le mo ke batlang re fitlhe mo teng kokho apho ndifuna ukuba sifike ntate moruti ha o ntumella awumfundise xa ndivumele oright ho lokile kulungile but ntho e ke batlang ho e fitlhisa mo wena ke eo seng ha letsatsi kuwe ke nanti sathane usatani ha ya ho modimo xa ya kuthixo o e bale from jobo 1 o theohe le yona qale ku-1 uyehle nayo sathane ha ya ho modimo usatani xa ya kuthixo a re nnehele yena uthi ndinikele yena re tletle re bone sikhe sikwazi ukubona nnehele jobo inikele uyobe re tletle re bone sikwazi ukubona ha ke e bala xa ndiyifunda ya ba ho fitlha ho nna ufika kum ho hore oloko kuthi tse ding tsa dintho enye ezinto tseo di re etsahalla sizenzakalelayo di re etsahalla ka sizenzakalela lebaka la hore ngenxa lokuba batho bao ba re utlwisang abantu bohloko bazivisa ubuhlungu ba batla ho bona bafuna ukubona a ke itse gore la nkutlwisisa andiyazi uba ke ndiyaqonda sathane a re mfe jobo usatani uthi ndinikuyobe ke mo etse dintho tse mpe ndimwenze into ezibi re tletle re bone sikwazi ukubona hore a ke kebe a suthana soloko esenqina ho fitlha ho nna ho hore kufika kum kuthi
nna le wena mina nawe ka ro maphelo a rona akathi ke kubomi bethu dintho tse dingwe ezinye tseo batho ba re etsang tsona tse sa lokang singalungayo ke ka lebaka la ngenxa hore yokuba ba batla ho befuna bona kubona gore re tla reacta bjang ke siyakureacta kanjani o mongwe o sotla ke molekane omnye ke ujotshiswa ke mlingane o mongwe o sotla ke boyfriend omunye ke o mongwe o sotla andamathe ke bana omunye abantwana o mongwe o sotswa ke ditšhomi tsa gae omunye abahlobo o seke wa sutha ungahleki go modimo wa gago othixo wakho ka lebaka la gore kaloku ba chances are ba batla go bona funa kubona gore o tla etsang boya kwenza ntoni jobo a dula uyobe wahlala jobo a seka sutha azange shenxe go modimo wa gae kulo thixo wakhe ga ntse o theoa le lengwalo lena ehlana lencwadi bibele e tlhalosa gore ibhayibhile ichaza ukuba metswalle ya jobo abahlobo bayo ga e qeta go xa utlwa igqiba kuva tsena tse etsagalletseng jobo kwenzakalelo ba uyobe re a re ye bathi asiyeni re ile go kgothatsa siyomduduza bibele e tlhalosa gore ibhayibhile ichaza ukuba ya re ga ba mmona xa bembona a le kgojana ekude balla belila re bua ka batho sithetha ngabantu ba ba itseng no ausphethe re etla re o founetse re etla eza re tlile go tshegetsa re utlwile o tlhagetse ke bothata sayileleke empa bona batho bao bona abantu pele ba fitlha go wena bafika go lla bona kulila bona ke ka moo bohloko ba gago kulapho ubuhlungu bo leng bohloko ka teng ubuhlungu kakhona empa jobo kepha uyobe a se ka sutha zange shenxe a dula kwehlala a itshepela modimo wa athemba gae kuthixo wakhe bibele le molekane wa gae ibhayibhile ithi ke umfazi wakhe a re uthi o santsane o duletseng go modimo wa gae usahlalele ntoni kulo thixo lo wakho o santsane o itshepetseng modimo wa gae usathembele ntoni kulo thixo wakho roga ka modimo yenwa thuka lo thixo o mpe o itshwella oke ubhubhe verse verse kopa o tadime verse 6 verse 6 okay verse 7 verse 7 ya ba satane o tloga go pela jehova mme a o tla jobo ka mathopa a bogale mathopa ke diso okay thuka satane a o tla jobo satani amphethu yobe ka mathopa mathupa ke a bogale abukhali ga ntse e tswelela pele iqhubekela phambili e re jobo ithi uyobe a ya a dula waya wahlala godimo ga thotobolo phezu kwentaba a ya a dula waya wahlala godimo ga phezu thotobolo kwentaba ke a ntse a igwabitla elokho ke singayi mathopana kayo ke gona le mo re badileng e re kukho apho sifunde ithi jobo a gagola diaparo tsa gae wehrazula izambatho jwale e re a dula ithi wahlala godimo ga thotobolo phezu kwentaba a ntse a le manxebanxeba elokho emanxeba a ntse a le mabadibadi elokho emanxeba ke a ya go dula waya kuhlala thotobolong entabeni a tlhagisa mabadi a gae wavelisa ke amanxeba wakhe e ka tla mo utlwa kanje amuva ke ntse a re o zowapholisa pholisa manxeba uzowapholisa pholisa amanxeba uzowapholisa uzowapholisa pholisa amanxeba uzowapholisa uba owandewana amanxeba uzowapholisa uba owandewana
Ha ke tsebe ke bua le mang. Ha ke tsebe ke bua le mang. Andazi ndithetha nobani. Hoseng ha letsatsi. Sasa ngo. Ya le maqebaqeba. Onganxiba-nxiba. Ha ke tsebe ke bua le Andazi mang. ndithetha nobani. Hoseng ha letsatsi. Sasa ngo. Ya tletseng mabaka. Ogcwele amanxiba. Ha ke tsebe ke bua le Andazi mang. ndithetha nobani. Ole suba kuzawa polisa hamaneba kuzowa polisa ha ke tsebe o sena le Andazi intsasa ngoku. ke mang yo ke buang le Ungubani ndithetha naye. yo bophelo Olo ubomo. bo re phelang Obo siphila kubo. bo mo siya le matsi Umusiye emanxiba. ha ke tsebe ke bua le mang Andazi ndithetha ngubani. yo bophelo Olo ubomo. bo mo entseng mabadibadi go seng ha le Intsasa ngoku. jobo o re ho nna le wena Kumnawe. ha ke nata Andinayo indaba. le mabadi Amanxiba. ao a leng Awo ho akum. ka lebaka la hore Ekalokuba. ke a tseba Ngiyakwazi. o tlo wa fodisa Polisa. a ke re la itse Nayazi. lebadi ntate moruti wena o bereka Nxiba. ba batho ba lemetseng Lebadi. lebadi Elenxiba ke. o khona ho bala ke Ngiyakwazi ke ho ukulima. fetsa ho bala Ogqibe ke. ebe ho nna o ka re wa fola Ibo ngathi ke uyaphola. a ke Ehe. ebe ho nna le letlalonyana le le tlhahang mo le mono o huletse apho ke Ake. Eh. tsatsi lo ka itebalang Mini wesikhosi. ebe o ingwapa o ingapa ha bohloko bo mme ba le kenyang di ebe re he o re Yabothi. ebe o ntsha letlalo lele Ebolikhupha ke. ntate sanyane wa tlhalohanya ntho e ke bolelang ka Kodwa yona into ndithetha ngayo. ebe ho qala ho tswa madi hape Uqala ke kuphuma igazi. no re wa fola Bothi uyaphola. o re bile ho kopana le ntate moruti re le ntate sanyane ba re ke fodile Manje pholile. ka sana kopana le wena ko pick and pay Dibana nawe. o tsentse bandishi hape ho bona la re no tswa madi Ya bona ka kuba bophuma igazi. re bua ka maqeba Sithetha ngamanxiba. ebile ha o fitlha Xa o fika. ko tleliniking bo Ko clinic. bo sister ba re Abo sister bathi. it's advisable Aweke siyakwathi hore o sa le kwalla ukuba ke ungalivali. hore le khona ho fumana philo Ukuba likwazi ke ukuthola umoya. hore le tle tlo fola Likwazi ukuphola. jobo o ha hola diaparo Uyobe ukhazula re izambatho. bua ka motho o Sithetha matsebatseba umuntu onemanxiba. ha wa kwa hell Xa unxibe ke wa wa expose uyawa-expose. wa bia pepeneneng Yapha kubantu ka lebaka la hore ngenxa lokuba tshepo ho yena themba kuye kuba ha wa beile awabekile pepeneneng ababonakala mo modimo apho uthixo a tsebang wa bona teng o tle wa fodisa polisa tshepo ho yena ithemba ke kuye hohle ukuba ha expose xa expose bohloko ba hae ubuhlungu bakhe a bo beile pepeneneng modimo o tlo mo thusa ke a kwala ka e tlohela seo ke reng ho wena kese into ndithi kwena batho ka ho fapafapana re maqeba abantu behlukene sinamanxiba ke bophelo bo re bo phelang ubomi osiphilayo ba bang ba rona ke kgale kudala empa ka jeno ha o hopola apha namhlanje xa ukhumbula o sampane o na le meokgo e tlalang mahlong a hao inyembezi igqweleke ba bang ba lla bosiu le motshehare ukusila ubusuku nemini ka lebaka la maqeba ngenxa yamanxiba ao a santsaneng a dutse pelong tsa bona ahlele entliziyweni zabo batho ba maqebaqeba abantu bagqwele amanxiba hoseng ha letsatsi intsasa ngoku ke re moo ho wena ndithi kuni uzowapholisa pholisa manxeba uzowapholisa uba uzowapholisa pholisa amanxeba uzowapholisa uba holokile tseo di ileng di a o etsagalla zakwenzakala holokile
le ya batho ba ka o makalla Abantu ke ba ya kumangala. jwalo ka ha ne ba makalla Jobo Ba mangale kuyobe. hore o sampane wa apara seaparo Besambatho. o lahlehelletswe ke tsohle o lahlehelletswe ke bana o lahlehelletswe ke molekane lenyalo la hao le thubehile o palletswe ke ho fetsa sekolo ka lebaka la mathata a tjhelete Imali. a o ileng wa kopana le ona ho sa kgathallatsehe bohloko bao bo leng ho wena Uwe. o tlo wa fodisa Wa police. ha o ka dula Job 42 verse 10 Job 42 verse 10. ke a kwana Ya pa. Uzowapolisa. uzowaphulisa manxeba oh Job 42 verse 10 Job 42 verse 10. mme Jehova a ntsha Jobo ditlamong tsa hae oh ha a sa rapelletse metswalle ya hae mme Jehova a mo atisetsa habedi tseo a neng a na le tsona pele mme Jehova a ntsha Jobo ditlamong tsa hae ha a sa rapelletse metswalle ya hae mme Jehova a mo atisetsa habedi tseo a neng a na le tsona pele dula Hlala. o ske wa sutha Ungashaya. dula Hlala. modimo ya hore mo rapelane Uthi qoke simkhulekayo. o bereka ka mekgwa ya mofutafuta Usebenza. a sore machesa ha ile accident ka tseko Xa inzeke accident. ba writer koloi ya hae offer a tra koloi after a week Thola ke nqola after a hora le wena nga ho ile accident in a month time tshwantse ke koloi Jehova Yehova. o bereka ka tsela le mokgwa wa Usebenza hae ngendlela yakhe. ho sa kgathallatsehe hore ne Yena ndaba kubanini. empa ha o dutse Xa uhlele. tshepiso ke hore Sokuba o tlile ho tlamella uya kubo phela. tate moruti ha o ntumella puthego ka ka re tswa le ntumella Xa ningivumele. lentswe la bobedi re ke sa le rera ke fete fela ho lona. Lesibini ke ndigqithe nje kulo. Noa a etsa a reka uNoah wayenza ke umkhumbi ka lebaka la morwalela o o neng o ngenxa yemvula ezayo. modimo a re ho yena etsa a reka Otsho Thixo akhe o ikwalle ka hare ho yona uzivalele ngaphakathi kuyo. as your protection Ke protection yakho. a etsa a reka Wayenza ingqanawe ke. a kena le ba family ya hae Wangena nosapho lwakhe. le diphoofolo ho ya ka moo modimo a neng a mo laetse ka teng uThixo ke amlayele ngakhona. morwalela wa Imvula yanetha. morwalela o nang le matla wa Imvula enamandla yanetha. wa otla hore Yapetha kuba Noa qale ho tshoha uNoah eqale a ipotsa hore a ethuthumela. reka yena Esibuza kuba le ngqanawe e ka re ka ske ya athi lamolela soloko ke yandinceda. ka moo morwalela Apho ke imvula o neng o na le matla ka teng yakhona. a ntse a tshohile Elokho ethuke. morwalela wa feta Iyaqina. moo ke yang mo teng ke mona Khona kulapho. ka morao ga morwalela Emva koyokho ke modimo a re etswa uThixo thiphuma. le tsohle tseo o neng o tsene le Le tsona yonke into ke obungene le nayo. o phela Niyophila. moo ke ratang ho ema teng ke hore Ithanda kuma khona kuba. ka morao ho morwalela Emva ke kwimvula Noa a fumana bophelo bo uNoah botjha wathola ubomi obutsha. ka morao Emva ho morwalela kwimvula Noa bona bophelo uNoah bona ubomi. le wena Nawe ka morao emva ho morwalela kwimvula wa bophelo ubomi. morwalela wa mathata Wengxaki morwalela wa maima la yobunzima. morwalela wa mahloko Yobuhlungu. ao le kopanang le yona Nisibana o nayo. tla bona bophelo Uyabona ka bona. kreste morena Kristu Nkosi. ya ba ka lorena ka o sa feleng amen
ke a leboha ha re tswella pele ka sona sefela seo ke tlo kopa moholo le mongwe ya utlwileng lentswe ho feletsa mantswe ka thapelo morao ha moo ke kopa ntate moruti ho renkela mohau